Hindu lining chatpasingi achouba maigi kumhai ama oiriba Diwali kumhai na lakpada ngasi Bangladesh ta khundariba Hindu lining chatpa maitei singnasu kumhai asibu harau taramna pangthokre. Laibag asigi Hindu lining chatpasingna kumhai asi ngarang pangthoknakhrabasu maitei singi oinadi ngasi pangthoknakhi. Sileta leba laikai tarau hundagi imung khudingmakna numidang wairamdagi hauduna yumgi akoibada amadi lambi sorokta candle thanaki. Angang singna makal kayagi bombula thaduna harauba fongdoknaki loinana Sileta khundariba maitei singna chahi khudingi pangthoktuna lakpa hiyai thabagi thauram amasu Laichom leikaigi pukri achoubada pangthokki hairi. Tidak bongkar lah guru.